Lacenaire, poète. Mais, dira-t-on, il fait des vers? C'est donc une denrée bien rare que les vers. J'ai. Quand il faisait des vers dans ce dernier réveil, crédule aux mille voix qui répétaient « Merveille ». Il est donc vrai, disais-je, un poète voleur, un poète assassin, hélas. Et ma douleur cherchait querelle à Dieu, qui voulut qu'en notre âge, la sainte poésie suivât cet outrage. Notre père Villon, cœur se laisse enfin, ce démon tentateur qu'on appelle la faim, médita de son temps moins de vers que de ruses. Salvator se jeta bandit dans les abruzzes, et l'escopette au poing, bivouaquant sur les mots, pour mieux peindre l'enfer vécu chez les démons. Mais autour du premier, de hauts voleurs sans nombre, consommaient au soleil ce qu'ils tentaient dans l'ombre, et l'on dut pardonner aux troubadours forains d'avoir, humble vassal, les goûts d'un suzerain. Masaniello, le poétique élève, contre la tyrannie avait brisé son glaive, et pour sauver ses jours, le proscrit montagnard, des morceaux qui restaient dut se faire un poignard. Mais tué sans combat, égorgé qui sommeille, ramasser un écu dans le sang d'une vieille, et pouvoir dire après, je suis poète. Non, car il ne suffit pas, pour mériter ce nom, d'emprunter au public de banales pensées, qu'on rejette au public en phrases cadencées. Le poète, amoureux du bien comme du beau, attend deux avenirs par-delà le tombeau. Et riche, en vieillissant, de candeur enfantine, n'a rien à démêler avec la guillotine. Le poète ne voit qu'un seul bourreau de près, le malheur, ou, frappé par d'inigues arrêts, s'il meurt, c'est en martyr, et le ciel est en fête, et personne ici-bas ne dit « Justice est faite ». Interrogez Samson, depuis qu'André Chénier, d'un sang si précieux parfuma son panier, jamais son doigt savant, Témis s'en soit béni, sur un front condamné ne parle pas le génie. C'est un roi qu'un poète, et l'âge des lois, tu as Chénier du temps que l'on tuait les rois. Mais chacun peut tracer des lignes parallèles, accorder en duo des syllabes jumelles. La rime dont Boileau trouvait le joug pesant, au moindre appel, voyez, obéit à présent. Et d'Arnolphe, aujourd'hui la naïve écolière, au jeu du corbillon ferait capot Molière. Badaud qui, sur la foi d'un éloge aux dieux, confond l'argot du bagne et la langue des dieux, admire en tremblant Lacenaire, et souhaite un baiser de sa veuve au dernier des poètes. Admire et tremble moins, sur ton crâne inégal, la sottise en relief fut épouvante égale. Des rêves d'argent seuls ont troublé ton alcôve, l'arithmétique seule use ta plume chauve. Eh bien, pendant 2 nuits baille sur un resto, dors sur un richelet, et tu pourras bientôt, apprenti de la veille et déjà passé maître, au nez dans ton comptoir la strophe et l'hexamètre. Et pourtant, tout pareil à l'assassin rimeur, sourit, et dévora ses vers dans leur primaire. Qu'un auteur affamé, pour tailler un volume, fasse avec le poignard fraterniser la plume, de vin et de biscuits, pour nourrir son caquet, qu'on agace au perchoir l'horrible perroquet, qu'on secoue un album teint de sang rime à rime, de l'argot en patois qu'on traduise le crime. Bien, il faut que Paris ait du roman nouveau, que la sonnaire mort renaisse in octavo, que la presse en travail donne un frère à Justine, et combatte monnaie avec la guillotine. Mais sans être argousin, bourreau ni romancier, aux veilles du cachot on vint s'associer. Les mains de ce lépreux dégoûtant d'infamie tombaient à son réveil entre des mains amies. Et les journaux du temps, souillés de ses envois, à nous dire sa gloire en haut et leur sans voix.
pour enivrer cet homme et son pâle complice, si l'on eût annoncé, la veille du supplice, à Paris, où l'hiver fait grêler tant de mots, un raout profit des assassins jumeaux, la charité dansante, avare de centimes, eût secoué de l'or à ce bal de victimes. Que dis-je? La comtesse, au sortir de son bain, caressait dans son cœur le hideux chérubin, et sous un pli coquet, à travers les gendarmes, lui glissait cachetée une aumône de larmes. Ô femme de Paris, sur son grabat désert, un sourire de vous aurait sauvé Gilbert. Et dans ses fils nombreux, Gilbert respire encore. Il leur souffla, mourant, l'âme qui les dévore. Hein, sur tes échos sourds, la lyre est sans pouvoir. Il faut des condamnés à mort pour t'émouvoir. Paris, eh bien, écoute. Ici, comme à Venise, le peuple condamné sous les plombs agonise. Le malheur, les prenant tombés du sein natal, marqua ses giaours de son cachet fatal, et sur leur front, depuis, glissant avec « Je t'aime ». Nul baiser n'essuya cet infernal baptême. Sans éveiller de bruit, sans prêtre à leur côté, ils vont mourir, ceux-là, durement cahotés. Chaque jour les condamne, et comme au roi qui passe, à chaque lendemain ils demandent leur grâce. L'espérance, avocat à la magique voix, les traîne si longtemps de pourvoi en pourvoi. Mais pareil au bourreau, qui vient et frappe à l'heure, le suicide enfin les prend, et nul ne pleure. Nul ne mène le deuil vers le champ du potier, et le poète mort gît là, mort tout entier. Arrêtez-vous au bord de la fosse d'Escousse, enfant vieux de douleur que son étoile y pousse. Plus de chant, plus d'espoir. Sur votre muse en deuil, comment des éditeurs appelaient le coup d'œil? Pour y saisir au vol une chanson, peut-être. Tous veillent maintenant au guichet de Bicêtre. Et le public, 100 fois dans vos noms sans crédit, s'abonne chez Dallemann au scandale inédit. Mais votre impatience en frémissant m'écoute. Vous paieriez, sans murmure, un grand nom, quoi qu'il coûte. Eh bien, pour éblouir et fixer le regard, secouez devant vous les éclairs d'un poignard. Marchez, frappez, de meurtre ensanglanté les rues, devant la renommée et la garde courue, fiers, et pour piédestal prenant un corps humain, relevez-vous alors, des chansons à la main.